"Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun." De nasukku sitongenna teppe'na tu tau magai. De namelo Nabitta narekko maja iya bereng, abberengi makanja'e supaya marioi. Jaji namo riakko, namo riak tau mabberewe, ko marioi tau mattarima passidekka, yalengngi agaga, lolongengngi appalang, tapi tania pahala sedekana lolongeng, pahala menggembirakan umatnya Rasulullah. Jaji dega leppe'na, iyanatu nakkeda tau panrita tellu agaga manessa lettu, manessa. Kegero, nomoro siddi. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, ketemu kembali di dalam channel Lahji Bugis. Channel yang insya Allah akan selalu menampilkan ceramah-ceramah agama yang semoga bisa menjadi ilmu yang bermanfaat dan barokah untuk kita semua. Insya Allah, amin ya rabbal alamin. Salawat serta salam selalu kita curahkan atas junjungan baginda Rasulullah Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semoga kita semua termasuk dalam golongan orang-orang yang insya Allah mendapatkan syafaatnya kelak di yaumil akhir. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Habiballah. Masih seperti biasa dalam mencari keberkahan dan ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala di dunia wal akhirat, marilah kita bersama-sama menyaksikan satu koleksi video ceramah yang insya Allah penuh hikmah dari Gurutta Ustaz Muhammad Yusuf, S.Sos.I., M.A. Tapi sebelumnya, sebelum kita menyaksikan video tersebut, marilah kita bersama-sama mengirimkan pahala suratul Fatihah kita kepada beliau Gurutta Ustaz Muhammad Yusuf, agar semoga beliau selalu diberi kesehatan, keselamatan, serta keberkahan dalam ilmunya, dan semoga kita yang menyaksikan video ini bisa mendapatkan ilmu yang insya Allah berkah untuk kita semua. Fi barakatil Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin ya rabbal alamin. Saya harap teman-teman semua menyaksikan video ini sampai akhir agar tidak ada kesalahpahaman di dalam menimba ilmu. Dan sambil menyaksikan video ini, marilah kita selalu melantunkan zikir dan salawat di dalam hati, agar apa yang kita saksikan dalam video ini, insya Allah mendapat keberkahan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Langsung saja kita saksikan bersama-sama. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha, wa afiyatil abdani wa shifaiha, wa nuril absari wa diyaiha, wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tuballighuna biha kullal maqsud. Ya Jawadu ya Ma'bud, ya Rahimu ya Wadud, birahmatika ya arhamar rahimin. Yang kami muliakan, kami ta'zimi Gurunda Ustaz Muhammad Yahya. Beliau mengajar saya di YMPI Rappang. Alhamdulillah, hari ini bisa bersama dengan Gurutta. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa memberikan keberkahan hidup, kesehatan, dan umur panjang. Kita bersyukur bisa bersilaturahmi dengan beliau. Yang kami muliakan dan kami ta'zimi sahabat saya, Ustaz pribadi, Ustaz Rusmi. Ya, insya Allah. Juga seluruh jajaran pengurus muslimat, wabil khusus sahibul bait, keluarga besar Kakanda Mawardi Siraj, dan Ibu Muti yang alhamdulillah tahun kemarin juga saya di sini. Tadi lagi minta untuk tahun depan. Insya Allah. Iya. Kemudian kami takzimi Akhina Al-Fadil, bukan Abu Tetap, insya Allah. Iya. Saya bersilaturahmi. Alhamdulillah, ini peringatan Maulid. Iyaro ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, de memetto gaga tau lino pada sukkuna narekko to mabbilang asukkukeng. Bahkan dua tellu tau panrita makkada, malaeka'e lagi yase mopi nabitta. Ko mabbicara sukku. Nasaba iyaro nabitta, magi nato makkeda sukku sisukku-sukkuna, akhlakna nabitta luar biasa, maga batena nabitta mattumali lokko keluargana luar biasa, membina anak-anaknya, kesabarannya kepada umatnya luar biasa. Bahkan engka tau talitiwi makkeda iyaro nabitta, onro ladde'na napoji tauwe, namo asenna Muhammad, kurang lebih 60 juta orang yang menggunakan nama Muhammad. Iya. Jadi, iya ko engka gaga tu makanja, biasa nala sennu-sennuang tauwe. Iya. Jaji biasa nala sennu-sennuang tauwe tu ko engka gaga makanja. Aja na to mabela pemimpin na. Nangka pemimpin makanja, makanja-kanja sipa'na, makanja-kanja apa dimonriangenna. Biasa nala te asenna. Dengan harapan mudah-mudahan namakkuaro matu. Nabitta na, kata Muhammad itu ada 60 juta orang yang menggunakan kalimat itu yang diteliti tahun 2010. Iya. Luar biasanya itu. Tapi iya kene tau masalah ro, de na mungkin ipake asenna. Abu Jahil, Fir'aun, de na tau pake. Iya, itu. Jadi itu salah satu bahwa beliau ini luar biasa. Kemudian, iyaro ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, makkeda to panritae, alena memetto nonroi alebbirengnge, sehingga sininna anu ipasanre'e lokko Nabitta, yarega anu berkaitangnge sibawa ale malebbina Nabitta, itu ikut mulia. Iya. Makkeda to panrita pahakikie, sitongenna tu Hajar Aswad, kene de nengka nabaui Nabitta. Wettunna mattawapa, na degaga tau baui Hajar Aswad lettu yessoe. Iya. Jadi bukan Hajar Aswad yang mulia, tapi karena Nabi yang pernah menciumnya, sehingga orang ikut mencium Hajar Aswad. Walaupun Hajar Aswad itu dari surga. Iya. Apa engka tu caramana gurutta almarhum almaghfurlah Kali Sidenreng, Kiai Haji Abdul Muin Yusuf. Makkeda sitongenna je tu passelle pale limanna, passelle limanna Puang Allah Ta'ala itu Hajar Aswad. Jadi nigi-nigi tau baui itu sitongenna dia seakan-akan mencium tangannya Allah di muka bumi. Nah, iya. Iyana tu ampai te maladde marennu baui tu Hajar Aswad. Tapi de nabaui tauwe bikene, de nengka nabaui Nabitta. Nah, sehingga dia mulia karena Nabi pernah menciumnya. Yang kedua, air Zamzam. Makkeda iyaro air Zamzam, yala pabbura, iya ko nainungi tauwe messo, tau maliwaseng minungi, pada ko pura manre. Iya. Magai? Nasaba dia pernah menyentuh kalbunya Rasulullah. Wettunna melo ipammeraja Nabitta, naipue arona, nayala jantunna, makkedai ulama pahakikie, de nibissai, tapi wae Zamzam mi melo ipancaji pabbura, wae Zamzam mi melo yale barakka, sehingga diberi kesempatan menyentuh kalbunya Rasulullah. Nasaba iya ko to makkeda nabissaiwi atinna Nabitta, na de namacarepa. De namacarepa atinna Nabitta. De gaga carepana, saba tau ijagai. Nah, jadi de nakkeda ibissai, tapi makkeda, mangka tau panrita makkeda ditambah hikmah. Iya. Di-upgrade ko bahasa modern tadi. Iyanaro passabareng. Kemudian, iyaro Nabitta ko massui, ina iyana salai bolana najokka, engka allung tuli tutupiwi. Jadi, iya ku idi makkeda allung teddungi. Makkedai tau panrita pahakikie, sitongenna de Nabitta namitau nakenna matesso de. Iyami ampai itutu Nabitta, matannami essoe najagai Puang Allah Ta'ala. Akapa, kapang langsungi cahayana mata essoe sikenna watakkalena Nabitta, hancuru'i mata essoe. Nah. Jadi matahari itu dilindungi oleh Allah, makanya setiap Rasulullah berjalan itu ditutupi awan. Jadi tennia Nabitta ijagai, matannami esso ijagai, de namelo ko hancuru'i. Apa iya nasitembus cahayana Nabitta sibawa mata essoe, hancuru'i mata essoe. Makanya ditutupilah awan. Iya, iyanatu na mukjizatna Nabitta, kenro-kenro ilo, tette itu liangka tertutupi awan. Iya. Begitu mulianya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nasaba sininna sewwa-sewwae polokko memang tuiro, polokko inurna Nabitta. Walaupun nanti ada mengatakan ini bukan hadis, tapi ini adalah qaulun ulama ketika mengatakan laulaka, laulaka, laulaka ya Muhammad lama khalaqtul makhluk. Tapi makkeda to panrita haddesae, tongengngi ko makkeda tania haddesa, tapi engka haddesa yang sanada, bettuangenna makkuaro maknana. Makkeda sininna sewwa-sewwae polokko manengngi nurna Nabitta. Iyanatu ampai, iya hatui di umma'na Nabitta, dua tu passuroangeng, Pak Bu. Dua passuroangeng tasaimbangkangngi lokko Nabitta. Yang pertama mengirimkan salam. Yang kedua mengirimkan salawat. Iya ko selleng ikiringengngi Nabitta assisumpungeng. Iya ko salawat ikiringengngi Nabitta syafaat. Iya. Jadi itu makkeda, "Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Nabi Allah. Assalamu alaika ya Habiballah. Assalamu alaika ya Aba Barruh. Assalamu alaika ya Khatamun Nabiyyin wal Mursalin. Assalamu alaika ya Taha. Assalamu alaika ya Yasin." Itu adalah salam. Ale malebbina Nabitta pura narampei makkeda nigi-nigi tau kiringengnga bere selleng, maka pasti aku menjawabnya. Karena setiap salam umatku, aku diberi keistimewaan oleh Allah bisa menjawabnya. Nah, iyanatu ampai okko sempajangnge, yolo itu bere sellengnge. Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Imonri manitu, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Jadi, bahkan dua tellu tau panrita makkeda, kenapa saya mengatakan dua tellu tau panrita, nasaba makkoye, iya agamae, Pak Bu, de nawedding bangsanaku iya, depa nacocok ka passu pendapat. Jadi saya itu tidak pernah mengeluarkan pendapat, tapi hanya menyampaikan pendapat ulama. Depa ubarani makkeda menurut iya makkoe, bahaya. Nasaba agama ini harus mengikuti ulama. Karena ulama yang ikut ke Nabi. Makanya disebut al ulama warasatul anbiya. Naiyaro tau panritae, iyapa namanessa apanritangenna, iyaro tau panritae, iyapa namanessa apanritangenna, manessa wedding akkaciorengnge, de nato ragu narekko matei. Nasaba ita paddimonrinna. Ita paddimonrinna. Bettuangenna irisseng, gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, mancaji walli. Jelas. Gurutta Kiai Haji Abdul Muin Yusuf, gurutta Saada, manessang Imam Syafi'i, Imam Malik, Imam Abu Hanifah. Dan itu jelas, yopo idi tuoe, belum tentu to. Aja kama majai cappana. Itu, jadi makkiro. Iyanatu ampai sitongenna agama itu berdalil ke ulama. Karena ulama mengambil dari gurunya. Dan gurunya itu mengambil dari ulama juga. Nanti sambung sampai ke Rasulullah. Jadi Nabi, sahabat, kemudian tabi'in, kemudian tabi'it tabi'in, kemudian turun ke ulama. Itulah agama disebut sanad. Iya ko idi mi bacai haddese'e, nappa to makkeda, makkui kapangnge. Tanniana tu pendapat tau panrita, akkalemmu mani atu mupake. Makkiro. Dan itu tidak dijamin. Makanya agama ini harus dikembalikan ke akalnya ulama. Iya. Makanya pendapat ulama itu yang satu. Makanya kagak ada lelena, namanessa, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim. De nakkoro kodoro siratallah, siratal rasul, siratal malaika, tidak, tapi siratal ladzina, lalenna to mualengnge pappedalle, nikmat kawalian, nikmat karamah. Itu yang diikuti. Iyana makkokkoe maka ega tau mappasala. Mammauli, kalalo si status si lalona pidana. Iya, makkeda naparotes ni makkeda mauli, makko bidda maga. Makkedaka iya, de. Gora memang no je makkeda bid'ah. Pajamoa tu ko cau'i. Barenna cau, tau yamparengnge ga cau, tau makkamparengnge ga cau. Iya. Karena kita punya. Makkeda de gaga dalelena, alena mi de natarimai. Iya. Karena ko makkedaki peringatan Maulid, berarti peringatan waktu kelahiran. Ya, ko makkedaki peringatan Maulud, berarti peringatan terhadap Rasulullah, bayinya, orangnya yang telah diutus oleh Allah. Jadi dua tu, makanya tu di ogi e de tu nengka to makkeda mauli, makkedami mammaulu. Iya. Dena to makkeda mammauli, makkedaki mammaulu, nasaba nabitta iparingati, tania wettu jajinna. Nah, apa iko makkedai maulid, berarti waktu kelahiran. Ya ko makkedai maulud, orangnya yang dilahirkan. Taunna. Iya. Nah, kiro. Iyanatu nakkeda sama milad, dena pada. Tania. Jadi dega hukumna. Cuma, aga ipigau ko to mammaulu. Ah, iyanaro. Engka passidekka, engka tau mangaji, engka tau millau doang, engka tau maccarama. Na nasuro maneng moga mai. Na de nagai pigau lenna. Iyana napasala he. Tapi de namaulu matoje iyaro mallarangi maka de namaulu tapi tabligh akbar. Pada-pada mui. Kesinna misi salah. Itu, kere. Iya miro istilah ero. Iya. Makanya maulid itu tidak ada hukum. Tapi ketika dilakukan, mappaccaramani, mangkalingani baca Quran, massalawa'ni, massidekka, millau doang, maka dia menjadi sunnah. Magi na sunnah? Karena perbuatan di dalamnya adalah perbuatan sunnah. Nabi perintahkan kita baca Al-Quran, memerintahkan bersalawat, perintahna lalo Puang Allah Ta'ala langsung. Nah, perintahngi untuk magguru agama, saling berpesan untuk takwa. Nasuro silaturahmi. Nappa engka mopa ciddi manre. Jadi, passidekka anrewe ro. Iyanaro menjadi sunnah. Jadi bukan maulidnya yang sunnah, tapi amalia yang dilakukan di dalamnya menyebabkan perbuatan ini adalah perbuatan yang baik. Nah, engka memang toje tu tau mammaulu mallagai tello. Mallagai ni tello, napujja ni aga. Itu yang tidak boleh. Makanya pada mi makkeda, gelas, degaga hukumna. Ya ku ipake minum air zamzam, bisa menjadi sunnah karena fungsinya. Tapi ya ku ipake minum minuman keras, maka dia menjadi haram karena fungsinya. Iya. Jadi bisa. Iya. Jadi kita pakiro, yo pomi di makkokkoe de metto na melo na mammaulu, ya tidak masalah. Iya. Alena mani bawang. Iya. Tapi ya upau. Makkeda iya ku iya maulid, bid'ah. Palakunna de na mungkin salama. Iya. Apalagi Kakanda Mawardi na tiolo tama ranaka. Apa alena napasipulungi okko. Iya ku iya mammauli e. Tapi ta coba gare mita iya. Gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle, macenne mammaulu. Gurutta Kali Sidenreng, macenne mammaulu. Madeceng amateangenna. Mancaji walli. Dena mungkin mancaji walli kene naceccei Puang Allah Ta'ala mauli. Kene naceccei barasanji, naceccei barcadonge, dena mungkin napancaji walli. Pasti maja amateangenna. Magi pe nengka mancaji walli. Tasappani gare iyaro de namaulu engka ga ulamana mancaji walli. Gitu. Kan manessa. Iyanatu ampai kita mengikuti ulama yang telah mengikuti ulama sebelumnya dan mengikuti sahabat Nabi sampai ke Rasulullah. Karena agama ini tidak bisa kita mengambil langsung. Makkedana Puang Allah Ta'ala, pekko caramu memang sempajang narekko de mite ulama. Na iya miaro turun temurun, makkeda langsung kembali ke hadis. Bahaya na iya tu. Nih. Jadi amalia itu penting, makanya belajar kepada guru itu penting. Gurutta luar biasa itu, gurutta Kiai Haji Abdul Muin Yusuf. Engka cara mana tu lettu makkokkoe de napaja itu. Itu bagaimana fikih-fikih sholat. Iya opo mije te makkokkoe nasaba sirupa mani. Alena mani banna setuju. Sesa salamana mappangewa memang. Itu. Iya. Kemudian, iya ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pura memettui mangillau okko Puang Allah Ta'ala. Aga pangillauanna? Menurut kitta ero purae ubaca-baca, 21 agaga nillau Nabitta, tapi engka ciddi de nalengi Puang Allah Ta'ala. Jadi selain syafaat nanti itu. Termasuk tu nillau Nabitta, makkeda iya ko massidekkai ummakku, aja na tau massidekkai millau dong. Tau mattarimae na passidekka millau dong. Makanya Nabi itu meminta kita, ko engka tau passidekkai illau dongengi. Magai. Mitau i Nabitta ko ria. Alo, aga je rasanna puji riale. Makkeda mabbere kammai na puji riale, na takko takabboro assele'na, de tu gaga appalanna passidekkana. Tapi Nabitta najagaiki, dua nillau, Puang, tau mattarimae millau dong. Apa de gaga tau mattarima passidekka ria, de gaga. Engka ga tau tarima passidekka ria. Yang kedua, iya ko iyaro passidekkata ria, namillau dongi tau massidekkai, tau sidekkai, na de to ditarima paddoangenna, engka mopa ciddi pangillauanna Nabitta. Talettui Puang appalang, ummakku narekko naporio rennui ummakku yalengnge. Coba kira. Jadi orang yang menggembirakan umatku berikan pahala. Nah, degaga tau isidakkai de namario di. Makkiro. Mario. Iyanatu ampai lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. De nasukku sitongenna teppe'na tu teko magai. De namelo nabitta narekko majai abbereng, abberengi makanjae. Supaya marioi. Jaji namo riakko, namo riak tau mabberewe, ko marioi tau mattarima passidakka, yalengngi agaga, lolongengngi appalang, tapi tania pahala sadakana lolongeng. Pahala menggembirakan umatnya Rasulullah. Jaji dega leppe'na tu, iyanatu nakkeda tau panrita tellu agaga manessa lettu, manessa. Kegero, nomoro siddi, salawa, manessa lettu, apa nabitta. Nomoro dua, istighfar, manessa lettu, nasaba Puang Allah Ta'ala. Yang ketiga, passidekka, manessa mulolongeng. Yang penting, yaronna, aja naiya majae tabbereng, naimaui nasaba, mawari-wari ni, nakarawai nasai mapeca ni. Bawangmu yanu, nanre mopa tu biasa ko makitu. De nawedding ya. Jadi aja. Jadi, iya makanjae, ya toh? Ya toh? Kuncinna yaro supaya mario marennui tauwe. Iyaro rio rennunna tae ko isidakkaiwi menjadi pahala. Jaji namo ria passidakkae, tatta toi wedding mallolongeng ketika yang menerimanya orang itu bergembira. Batena Nabitta jagaiki. Insya Allah luar biasanya itu. Kemudian, aga pi paddoangenna Nabitta? Iya ko engka tu MOU na Puang Allah Ta'ala loko ridi. Ketika kelak aku melakukan kesalahan dan berdosa, maka ampuni aku. Dalam Suratul Baqarah itu, cappa'na Suratul Baqarah. Iyana ayat naseng Nabitta lai hadiahkangi pole ri Puang Allah Ta'ala yang tidak diberikan oleh nabi-nabi terdahulu. Iya, dua ayat terakhir. Amanar Rasul. Iya. Jadi magai, okkoro ayat e makkeda, ketika kelak aku, ya Rabb, ketika aku melakukan kelak, madosa kammaka matu Puang addampengika. Makkeda Puang Allah Ta'ala, iya waddampengino. Jaji depa nato makkibua dosa, natajeng memenni tobatta Puang Allah Ta'ala. Iyanatu ampai iyaro ayat e ibaca narekko tollo malaya. Iye, ko tollo malaya, tau engka tau mate tollo. Aga semalaya, melihat mayat. Hah? Iye, yang pe makkeda malayat apa melihat mayat. Nah, iyana riaseng malayat. Mega tu tau nisseng baca teppui malaya, de dissengi bettuangenna. Iya, ko makkeda te malaya itu artinya singkatan dari melihat mayat. Nasaba tau mate la ita. Jadi, iya tibaca. Iya, dua ayat terakhir Quran Suratul Baqarah. Iya tona tu ko mattahlilangi tauwe, iya to tibaca. Nah. Apa pura najanci mettokki Puang Allah Ta'ala. Bahkan Nabitta, ka dua laleng to. Apa iya tu tettama suruga dua mi, Pak. Dua mi tu rupanna natama te suruga. Nomoro siddi jalur pammase, nomoro dua jalur syafaat. Iya ko syafaat tabbage, engka syafaatna Nabitta umum siba khusus. Iya ko syafaat umum, okko pi naraka nappa yewai. Iya, okko pi naraka. Iyanatu nakkeda Nabitta, syafaatku juga untuk umatku yang berdosa besar. Jadi, okko pi naraka nappa malo lisu Nabitta lao malai, itu syafaat umum. Iya ko syafaat khusus, depa natama ranaka ni wai. Lai jempui, nai renre tama, ipaleppang minung okko Talaga Kausar. Iya tu syafaat khusus. Engka to tu syafaat Al-Quran. Tapi iya ko syafaat korang, sapaka i tau panrita, makkeda iya ko korang, de memang to natama ranaka, ko syafaat korang. Na bendu memettoi. Okko laleng kuburu, de nicalla tauwe. Iyanatu ampai nigi-nigi bacai, nigi-nigi mapalai, dua rupa tu, kamakkeda bacai, kamakkeda mapalai. Nigi-nigi mapalai Quran Suratul Mulk, tabarakah. Napannennungeng mui nabaca nalai wirid, insya Allah de nagessai pacalla kubur. Iya. Tapalai. Engka ko kitta e narampe, engka selleng, pase. Ya sanget selleng, tania kapere, selleng, passempajang, tapi paboto. Iya, selleng tapi pase, selleng tapi madosa loppo. Iya, pendosa. Tapi de nakapere, iya napole boto rewa mangaji. Na iya lole kalianna, iya narewa pole botoranna. Ina de natinro ko de nangaji, de natinro ko de nabaca Suratul Mulk. Sisenna mate, kani malaika e melo callai. Tapi mangaru i Suratul Mulk. Iya, iyanatu nakkeda Nabitta pahala nanti itu menjadi makhluk yang akan melindungi. Iyanaro, okko ilaleng kuburu na, de' namelo Suratul Mulk ko icallai, makkeda de' na tau madosa iya naseng cocok ni tapi engka ka ilalenna. Iya, mupaccio-ka tu, makkeda de', parenta na iya tu malaika e makhluk mukallaf, yasengnge mukallaf, nakenna hukum. Iyapa napigau'i, narekko isuroi. Nappa iyako engka bentengi, rewa si mallaporo. Makkatu. Jadi, dena samena-mena. Sisenna makkeda Suratul Mulk. De', rewa ko mpodangi Puang Allah Ta'ala. Makkeda engkai dena melo ko icallai. Nasaba engka ka ilalenna. Iya pe ko mucalla memangngi, taroni massuka mancaji salah satu surah dari Al-Quran. We, mallaporo i malaika e, makkeda Puang Allah Ta'ala, aja na pe mucallai. Apalah iya. Terima kasih buat teman-teman yang telah menyaksikan video ini sampai saat sekarang ini. Yang baru bergabung, selamat bergabung dan selamat menyaksikan. Jangan lupa like dan subscribe channel ini, channel Haji Bugis, dan aktifkan tombol notifikasi yang ada di bawah agar teman-teman mendapatkan info jika ada video terbaru dari channel Haji Bugis. Dan bagi teman-teman yang telah subscribe, terima kasih banyak. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala membalas kebaikan teman-teman semua dengan rezeki dan pahala yang melimpah. Insya Allah. Amin ya rabbal alamin. Yang ingin membagikan video ini, silahkan dibagikan di media sosial teman-teman semua maupun kepada kerabat-kerabat kita melalui media sosial yang lainnya. Semoga kita semua mendapatkan percikan amal jariah karena telah membagikan kebaikan-kebaikan berupa ilmu yang insya Allah bermanfaat bagi siapapun yang menyaksikannya. Iya, apalagi? Iya, de' to tu nanu tabaca mu ya sosso, tapala mo tu nagangkanna. Iya, iya, insyaallah. Engka to tu surah makanja ibaca ko melo i subuh. Toha. Biasa tabaca Toha ko melo i subuh. Barakka'na iya tu, Pak Bu. De' tu nanre tana watakkalena te ko mate. De' naburu tu watakkalena. Terjaga jasadnya. Toha. Iya, dibaca sebelum subuh. Itu jasadnya akan utuh. Iya. Tuh, Toha itu. Jadi, itu paddoangenna Nabitta. Kan illau memang to. Iyanaro, iya ko iye, talolongeng, insyaallah. Jadi, Al-Quran itu memberi syafaat. Rasulullah itu memberi syafaat. Tapi nakko Korangnge, de' metto, najaga metto te, na de' natama ranaka. Iyo poko syafaat umumna Nabitta ko pi naraka nalao lisu malai. Jadi Nabitta itu de' natabbukka pintunna suruga ko tannia alena bukkai pammulang, kemudian alena to tu paccappureng. Nasaba malao lisu malai umma'na okko ilalenna naraka. Iya. Biasaki mita pengurus umrah. Alena de' gacca yolo illau bandarae. Murusu sura'na ganna ko mai tike-tike. Alena paccappureng menre, pa menre maneng pi jamaahna nappa maccio. Makko lebba tu Nabitta. Mengurus umatnya. Bahkan melona yuddu nyawana Nabitta narasakangi peddi e makkutana mopi ko malakul maut. Makkeda makkotoga peddina ko ummakku yuddu nyawana. Makkedai malakul maut, "Ai de, iya na paling malemma, de na gaccau halusu iye. Iya ko ummakmu yaddompingeng bawang, apalagi ko iya makalasi de." Pada ko Pak Bupati tama rumah sakit na isonti, oh, palang-palang dottoro, sapu-sapu jolo nappa palolo jarung. Iya, oh, poko parema tama atto doka bale. Itu, makkole, makkedai Nabitta, pakku iye. Wedding ka mangillau. Nasaba liwe peddina, pasipulungeng manengnga sininna peddina sakaratul maut e, aja nagaga mutarongi ummakku, taro nia to tonrenge. Nabi meminta itu, tapi Allah tidak kabulkan. Makkedai, degaga amateang, degaga sakaratna, tapi untuk ummakmu Muhammad, upancajiwi ampunan dosa. Susahnya sakaratnya umatmu itu adalah penghapus dosa di sisinya. Manci pammase, iyanatu iya ampai Pak Bu, engka tau makkeda icallai, icallai, de usapaka, nasaba de na icalla umma'na Nabitta. De nicalla. Istilahnya icalla makkeda, nakennai musibah, nakennai paccalla to, misalnya kue na Palu pura to, makkeda mana hatu te icallai Palu, makkeda ka de nicalla. Na manessaro salama tau matewe. Kaega makkeda manessa salama, tau mate labue ka mate syahid. Tau mate natenrae bangunan ka mate syahid. Kena reruntuhan. Na mate syahid hati. Manessaro ta mateangenna. Iya, manessa. Makanya de' wanu, Pak, makkeda de' salama. Batena idi mi makkeda nakennai musibah. Padahal de' ni rissa makkeda maga cappa'na. Idi ha parellu matika. Aja kammo ki onro tinroe mate na masalah to. Itu. Iya, iyanatu ampai gurutta, de' napaja napasang-pasang ro haddese'na Nabitta makkeda, "Umatku adalah umat yang terbaik karena dia meninggalkan satu kebaikan menuju ke kebaikan yang lain." Setiap segala sesuatu itu jadikan itu sebagai kebaikan. Aja na tu mabela mala dasar, Pak. Iya nabawa. Mega tu toko minung, siddimi barakka nalolongeng. Mabbismillah bammi nappa minung. Ciddimi nalolongeng iya tu. Tapi tacoba gare makkatenni wae. Nappa tillau. Eh, Puang, tapancajiangengnga iya wae pappura ri seseku. Tapancajiangengnga iya wae ringangengngi untuk mato makkasiwiang. Tapancajiangengnga iya wae pateddaki teppakku. Tapancajiangengnga iya wae paleppaka pole ri perbuatan dosa-dosa. Iya. Jadi sisemmi minung wedding 10 barakka ilolongeng. Jadi engkai lasatta taniakangngi untuk malai pabbura. Iya. Jadi cicemmi, bettuanna minung mi. Iya, idi maggurue ko de' namelo tuli buntu otak-e. Iyanaro illau, tapabbarakkakeng iya wae rinungnge Puangnge supaya weddingngi namasijaka mappahang okko ilalenna agama. Iya. Itulah namanya meminta barakah kepada Allah terhadap sesuatu yang bisa memberi manfaat untuk kita. Iya. Aja na ciddi. Makanya ulama kita mengatakan satu kali minum bisa mendapatkan 10 barakah. Iya. Engka to tau minung, minung bawang. Pabbura dakka tongeng mi. Itu. Iya, kalalo tau minung cica mina tongka na cappu. Selalu runtu tau minung dena na timunna mani kedo. Awe. Padahal kalau yang di hadis itu baca bismillahirrahmanirrahim, baru diteguk satu kali, baru baca alhamdulillahirabbil alamin. Bismillah siki, nappa siki minung. Baca alhamdulillahirabbil alamin. Bismillah siki, nappa ki minung, ni baca alhamdulillahirabbil alamin. Selama air itu masih ada di dalam perut, maka orang itu tidak akan melakukan dosa besar. Iya, barakka'na itu. Jadi namo tu minung, namo manre. Iya, tilawi. Iyami tu ko pattareka manre, de' namega nanre. Itu, pattasaupu, tattellu timpu mi. Tellu timpu mi. Saya itu pernah protes makkeda, de' to je na termasuk tidak menikmati nikmat Allah. Engka mana penjelasanna gurutta makkeda makkie, iya ko meko mancaji walli, tellu timpu na muanre. Tapi ku yaseng. Gitu, gitu. Biasa na pernah gurutta. Ko meko mancaji walli, tellu timpu nanremu. Aja na mega magai. Nasaba namo anu hara halala to. Makkeda pekku yaseng, apa iya ko manre ko maliwaseng ladde po nappa manre, mate no ko de muanrei, nappa muanre tellu timpu, dan kau makan hanya untuk menyambung hidup. Jaji namo anu haram mancaji halala to. Apa bawie lagi, manessa anu haram, iya ko to mate na ko de nianre, yanrei, tapi aja nalliweng, iyanatu napake pattasawufu. Na cedde anrena. Makkeda de na mungkin namo anu de na manessa tette nu halala, karena memang hanya menyambung hidup. Yo pui di na tattellu penne. Mabbukku topi. Iya, itu. Jadi, ini kan wakil. Itu alasannya makanya makan tiga suap. Iya. Oh, itu yang saya biasa tanyakan. Magi je gurutta na cedde ladde mi nanrena. Ternyata di situ. Jadi untuk selamat dari makanan, begitu. Apa ya metto tu ko pattasawuf, Pak? Bu, ai, marajing-rajing. Makanya saya itu menghindar-hindar. Sini ada gurutta Ustaz Rusmin. Saya tuh istilahnya tidak mengambil yang murni. Karena agak berat. Termasuk itu, kalau ki maccaramai di ustaz e. Iyaro ampello e de tu na, de na sigaru-garu. Ya ko pole ku masigi e upasala. Iya. Apa iyaro ko pole, pole masigi, engka dina anak yatim, engka dina pakkere miskin, nassumbangeng. Tak 2.000 padahal pangaliwarra'na sitongenna, tapi memite masigi na madeceng. Nappa naleng ustaz e, ko nalani ustaz e, nappa nalia HP, magani. Iya. Iya. Jadi ya tu kongka acara makkeda tau sogi mangadakang acara, takko engka tau engka-engkaro, nappa tania di masigi, dina memetto, kemudian makkeda utana tai maga sakka, na tu tana metto. Maga sakka tana saya alhamdulillah ustaz. Dewani ko dena selesai jolo itu sakka. Kalalo tau sogi uruntu nasa de tia nangka urekeng pole aku ustaz, sakka kumi urekeng. Utanai mi anak guruku kada siaga sakka, ya tau ko makkeda seko, tappa wissani diku kada seko. Apa 2,5% kan aja murekeng ero mega, ya bana tu cedde murekeng daripada sila ada korekeng ero. Jadi wissani nasa sakka ku wissa to di saroku. Apa ka mana sakka ka, oh cocok iya. Ya na make tu madari kada oh cocok. Iya ko di masalah-salah makkeda madari makkutana kada i passo bis je iya tu ustaz. Nah, no tolong maddakwah tapi iya ruang pellona, de metto pasale kada aja ani. Nggih. Jadi hisabnya itu, Pak, tasakkamai magampang. Namo idi paccaramai tana itu matu. Yang pole maddakwah. Magamu iyaro. Magani. Iya. Iya, pokok manessa mi kada tania to. Iyanaro maderri yalengngi wija-wija, iyana weddingngi panreangengngi. Iyana anu masalah pasala mengke weddingngi bawa tillau koe. Magi wabbangung pesantren, makkomi tu, Pak. Iya. Iya di makkoe patama memang nyokkoe. Matteru pi melokko umma aja na idi manu. Iyana tu namaderri makkeda te maju ustaz na depa na bola. Na de metto lau sara itu ya, Pak. Mitauka na pertanggungjawabanna. Idi na ustaz e matu, na irissani makkeda passabu-sabu ya, passobi si anu masalah iya. Pekkoni. Pappolitikna iya. Da lebih miko pallempurangngi. Pekkoni. Itu. Jadi ini beratnya. Aja tu makkeda, ai, nana lemmoki de. Dari mana kau dapatkan, kau gunakan untuk apa? Itu pakkutanana. Iya ko masalai polena, aga mugoreng. Iya. Itu tidak mudah. Makanya matika ki. Itu ampai makkadaka iya ai, iya tu, iyana dakwah seddingnge maderri ni. Maderri berat itu. Iya. Kemudian upasettoki makkada iya tunna makkadaka dua to, jalur syafaat siba jalur pammase. Magi nabitta na wedding mabbere syafaat. Kaya tu nabi ka wedding maneng mo tulungi umma'na. Tapi magi nabitta na alena bisa memberi syafaat. Nasaba sempajang tahajud e waji ri sesena nabitta. Dan sholat tahajud itulah yang menyebabkan Rasulullah bisa memberi syafaat. Nasaba alena metto millauwi. Makanya wasyarafa wad darajata aliyata rafi'ah wa ba'ashu maqaman mahmudan alladzi wa'adta innaka la tukhliful mi'ad. Jadi itu keistimewaan Nabitta. Makanya diwajibkan sholat lail untuk Rasulullah. Dari situ dia bisa memberi syafaat. Kemudian yang kedua, magi na yaleng otoritas Nabitta bisa memberikan keselamatan juga. Karena memang ibadah ya ipakkinangkuri Nabitta. Laipabuangiwi. Atau ina tu nangka di makkeda sunnah, wajib. Haji wajib. De tu naiteppu appalanna haji, engka appalanna haji teppu. De gaga. Makkedami al hajju mabrurun laisa lahu jasaun illal jannah. Iya tau itarimai haji na de gaga pammalana sangadinna suruga. Dia tu gana pau makkeda to menre Makka siko appalanna de gaga. De gaga. Tapi iya ko umrah engka. Sempajang subuh e, de gaga narampe pahalana makkeda nigi-nigi massempajang subuh siko appalanna. Tapi ko sempajang sunat subuh, rakaatanil fajri khairu minad dunya wa ma fiha. Nasaba iya waji'e lari lokki pammasewe, iya sunna'e lari lokki syafaat. Nah, jadi aja tacapa ibadah sunnah, nasaba ibadah sunnah itulah jalur syafaat. Ibadah itu ampai kemana turunanna? Sekka wajib, sedekah sunnah, puasa wajib, engka puasa sunnah, sempajang parellu, engka sempajang sunnah, haji wajib, engka umrah sunnah, syahadat, engka salawat. Semua ada turunannya. Karena ipakkenangkuri Nabitta. Dari sisi itulah sehingga Nabi bisa memberi syafaat. Nasaba engka dua tellu ibadah, alena millaui. Puasana Nabi Daud, alena millaui. Puasana Nabi Adam, alena millaui. Puasa Ayyamul Bid kan, puasa putih. Puasana Nabi Adam. Bapak, iya tu Nabi Adam, waktu ina dempara lokko lino, mabolong maneng ya lelena. Mabolong. Iyana tu napuasa, mappuasa siesso, sepertiga, bage tellu watakkalena mapute. Mappuasa duangngesso, dua per tiga badannya putih. Mappuasa tellungngesso, nappa mapute maneng. Iyana tu ampai yaseng puasa putih. Yaseng saum min ayyamil bid. Nasaba iyaro nassabari na mapute mapaccing. Makkeda Nabitta, "Oh, pasussu dosa je pale iya puasana Nabi Adam." Iyana tu nillau untuk umma'na, ale tu untuk ummakku. Iyana tu nakkeda Nabitta, na nigi-nigi mappuasa tellungngesso lalenna siulengnge, pada ko mappuasa siuleng bujuru. Iya di tomatoa e, de tulle mappuasa Senin Kamis, iya manna ro taganrusu. Tajabbanni pattengnga bulanna to. Iya, iya, itu puasa muti itu. Pada lengngi, Bu. Iya ko puasa Senin, esso ajajiangenna Nabitta, onronna to ilaporo ibadae. Esso Kamisi makkoto, onronna to ilaporo ibadae. Makanja iko to mappuasa nilaporo pahalata. Makanja iya tu ko malaporo i malaika e na to madeceng ipigau. Iya tu ampai ko ele, i puraki massempajang subuh aja tasalai masigi e ko de na masiang. Rewa pi malaika e lokko langi e supaya napaui makkeda engka pi ko masigi usalai. Iya. Makkuiro. Aja na masijang madde. Iya. Iyanatu istilah napake tau panrita ero. Makanja ladda iya tu tau matoatta riolo makanja ladda pahanna. Makkedai, "Acciori manu ena, ko meko madeceng." De, acciori manu, ko meko madeceng. Iya ko mattedduni manu e oto ko. Kega wettu natteddu manu e? Tette 12, tette 1, moni, matteddui, pa nasuroi massempajang penni. Melo subuh, moni si manu e, nateddu siki. Iya. To, de nano podo konrona macekke, narekko de napita tanai. Aja mulo massappa dalle ko de namasiang, apa napusai ko jama-jamang. Namakai ke papasa tette dua mopi nang kasi lalu ko pasa. Gaga. Pajai. Ini kare. Iya ro. De pa namapattang denre macekke tu, de tu namena lawanni manue. De, ita toni gare dalle'na. Makkare-kare minangka. Tak 20 anakna jaji cica manre manamo nappa menre. Iya idi ciddi mi anakta tu mapeddi ulu sappareng ya gaga. Ini kare. Tawakkalnya ini. Iyaro tala dasar ro. Ipakanjaki. Nappa ni, aja na alasatta, sere'na songka tau taneka, daerah Kalimantan, Pak Ustaz. Anu je sempajangnge, we, iyaro Pak to mareppa. To, alasanna kasi mareppa. Toko-toko na darae ko na perusahaan maga daku. Aga memang je mupigau iyaro ko masa ko loko darae. To sapa-sapa dalle, daku de to je ro nasigilingeng. Masa muallupaiwi malekkoe dalle, siba pangatoro dalle e gara-gara sapa dalle. Nawa-nawai gare. Apa iya tu ko de muassempajang gara-gara sibuk sappa dalle, pada tu makkada dalle murusu muallupaiwi tau malekkoe dalle. Mestinna mupasala jama-jamammu nasaba mupatuju sempajangnge. Magai? Nasaba mulauwi pabbere dalle e, dena sa dalle musappa. Iya ko dalle tasappa, na punnana dalle tonri lao. Makkiro, siapa yang memiliki rezeki? Puang Allah Ta'ala, niga matoro, Puang Allah Ta'ala, malaikatna nasuro. Jaji aja lalo alasatta de tassempajang nasaba sibuk sappa dalle, nappa tallupaiwi pabbage dalle e. Tiga deh. Mestinna tapasiselei, tallupai massempajangnge gara-gara, anu, tallupai massappa dalle e gara-gara sempajatta. Iyanatu nakkeda tau panrita, pasalai jama-jamammu, patujui sempajangnge. Engka to tu pake istilah, makkeda, "Iko natoro sempajang, aja neko matoro i sempajangnge." Apa yakko idi matoro i sempajangnge, maderri tu mepi assara to massempajang loro. Tapi yakko sempajangnge matoroki, ya natama wattunna jamani. Makkiro. Jadi itu bedanya. Seko ni ro kapang di. Jadi, mauni ni. Saya kira iya naupangolongengngi, magi-magi napabbarakkai Puang Allah Ta'ala. Jadi, alhamdulillah, bersilaturahmi. Cidi pasangengngi, aja lalo nakurang, aja nakurang salawat e akkasiratu lalenna siesso siwenni. Iya ko salawat Jibril, tapagennakeng 1000. Wedding mutu, wedding mutu ibage. Puraki massempajang subuh baca 200, puraki massempajang loro baca. Itu seng salawat Jibril, sallallahu ala Muhammad. Engka amalan istilahnya amalia, wirid, makanja ladde tu kui baca akkasi 1000 jatu salawat Jibril sesso. Khusus malam Jumat, cicani tudang. Aja ni bagi konni Jumai. Assempajang sunnah hajat ki dua rakaat, nappa ibaca kasi 1000, nappa ipake millau doang kalau ada hajat ta. Tapi wenni Sattu, wenni Aha, wenni Sini, wenni Salasa, wenni Araba, wenni Kamisi, aja tapake millau doang. Khusus wenni Jumapi. Ipaccenni isi minggu, okkopi wenni Jumae, nappa yassempajang sunnah hajakeng, nappa ibaca kasi 1000 dengan satu kali duduk, nappa to millau doang. Itulah yang dipakai para ulama kita. Nangka tau mabbangun bola na cia jokka, pakai iya tu. Iya. Tapi sisemmi yonroi mangillau, iya mi ko wenni Jumae. Tapi 1000 setiap malam. Boleh dicicil selain malam Jumat. Subuh sekoe, mangaribi sekoe. Tapi khusus malam Jumat harus satu kali duduk kemudian minta. Nah, iya. Kita baca jolo, ya ronna ubacairo, salawat ubacairo. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala Sayyidina Muhammad, salatan tuballighuna biha kullal maqsud, ya Jawwadu ya Ma'bud, ya Rahimu ya Wadud, birahmatika ya arhamar rahimin. Nah, apa lagi? Deh. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, Masya Allah. Itulah tadi ceramah yang insya Allah penuh hikmah dari Gurutta Ustaz Muhammad Yusuf, S.Sos.I., M.A. Ada banyak ilmu yang terkandung di dalam ceramah tersebut. Ada banyak hikmah yang insya Allah bisa kita petik, dan semoga ada banyak amalan yang insya Allah bisa kita amalkan. Semoga bermanfaat untuk kita semua, khususnya kepada diri saya dan keluarga. Jangan lupa like dan subscribe channel ini dan bagikan kepada orang-orang di sekitar kita agar mereka juga tahu dengan ilmu yang insya Allah bermanfaat dan berkah yang ada di dalam video ini. Mohon maaf bila ada salah kata. Sampai jumpa di video selanjutnya. Akhirul kalam, hasbunallah ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Summa salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.